Mae rhai pethau sy'n bwysig i bob un ohono ni, ein ffrindiau, ein teulu, ein cartref, ein gwaith, ein biliau. Bob dydd, caiff penderfyniadau ei gwneud sy'n effeithio ar y pethau hyn a mwy. I wneud y penderfyniadau hynny, mae angen gwybodaeth gyfredol a dibynadwy ar bobl a sefydliadau. Gan amlaf daw'r wybodaeth hon ar ffurf data, a dyna ein rôl ni. Yn y Swyddfa Ystadegau Gwladol, rydym ni'n falch o'n diddordeb mewn data. Mae graffiau, ystadegau a rhifau yn bethau cyffroes i ni, oherwydd yr hyn y gallen nhw ei ddweud wrthyn ni am fywyd pob dydd. Ac efallai y byddech chi hefyd os byddech chi'n gallu gweld y data sydd o'n cwmpas ni o ddydd i ddydd a'ch llygad eich hun. Data fel y rhain, rydym ni'n casglu ac yn defnyddio'r data hyn o ffynonellau gwahanol i greu ystadegau swyddogol. A rhag ofn eich bod chi'n poeni, allwch chi ddim adnabod neb o'r ystadegau rydym ni'n ei cyhoeddi. A dyna ni. Mae pawb o fyfyrwyr a busnesau i adrannau'r llywodraeth ac awdurdodau lleol yn defnyddio'r ystadegau hyn i wneud penderfyniadau pwysig. Er enghraifft, gall gwybodaeth am enedigaethau ac addysg helpu i gyfrifo faint o leoedd mewn ysgolion sydd eu ar ardal leol. Gall ffigurau phrisiau tai gan y Swyddfa Ystadegau Gwladol eich helpu chi i ddod o hyd i'r lleoliad a'r gyllideb orau ar gyfer eich cartref cyntaf. Ac mae ffigurau cynnyrch domestig gros yn dweud wrthyn ni am faint yr economi a sut mae gwahanol rannau o'r economi yn perfformio, fel peirianneg, lletygarwch neu fanwerthu. Mae ein ffigurau chwyddiant yn dangos y newidiadau ym mhrisiau nwyddau a gwasanaethau, a gallwn ni ei defnyddio i bennu pethau fel cyfraddau llwg. Gallwch chi hyd yn oed defnyddio ein cyfrifiannell chwyddiant i weld yr effaith ar gostau eich cartref. Mae'r ystadegau rydym ni'n ei cyhoeddi am y boblogaeth yn dweud wrthyn ni faint o bobl sy'n byw yng Nghymru a Lloegr. Mae hyn hefyd yn cynnwys gwybodaeth am enedigaethau, priodasau a faint o bobl sy'n 100 oed hyd yn oed. Ac os ydych chi am gael gwybod pa enw babi sydd fwy o poblogaidd, mae gennym ni ystadegyn ar gyfer hynny hefyd. Rydym ni'n defnyddio llawer o wahanol fathau o ddata i gynhyrchu ystadegau. Daw rhai o arolygon, fel y rhai rydym ni'n gofyn i bobl eu cwblhau wyneb yn wyneb neu ar-lein. Rydym ni hefyd yn defnyddio datau gweinyddol o'r holl wasanaethau rydych chi eisoes yn ei defnyddio, fel y systemau treth, iechyd neu fudd-daliadau. All neb sy'n gwneud penderfyniadau amdano chi neu unrhyw wasanaeth rydych chi'n ei cael weld eich gwybodaeth bersonol. Rydym ni'n adnabod data mwyn tynnu unrhyw wybodaeth bersonol cyn i ni ei defnyddio i gynhyrchu ystadegau. Rydym ni hefyd yn gwneud yn siŵr na all neb gael ei hadnabod yr ein hystadegau ar ôl iddyn nhw gael eu cyhoeddi. Drwy ddefnyddio'r data sydd o'n cwmpas ym mhob man, gallwn ni gynhyrchu ystadegau swyddogol sy'n gwneud